2019 ni bisi Lok Sabha chongmari o hasteni kwnwi achukthai batalaimungo podre pod dolni batalainairokni mung saklaijagwi tongo, aborokni bisingo CPIM dol bo kaisa. Noichini salmari phat sal dipuni dam chisa tamani jorao khorok sai sai dolni borokno logi o twi salka ST reservation seat o Ambasani returning officer ni thani o nomination yaphar laikha CPIM eba yaksi bodolni wngwi Jitendra Chaudhary. Nomination yapharmani pandao phai manjakha CPIM Central Committee ni adong Bijon Dor. Nomination yapharnani swkang kaisa pandani bisingtwi Jitendra Chaudhary sakha. বিগত 5 বছর আগে যে বিপুল ভোটে আপনারা আমাদের জয়ী করেছিলেন, ত্রিপুরা রাজ্যের 38 লক্ষ মানুষের আওয়াজ দিল্লিতে ওঠানোর জন্য সুযোগ করে দিয়েছিলেন, তার সাথে সারা দেশের গরিব মেহনতি মানুষ, কৃষক, শ্রমিক, ক্ষেতমজুর, যুবক, ছাত্র, নারী, সমাজের সবথেকে পিছিয়ে পড়া তপশিলি উপজাতি, তপশিলি জাতি, ধর্মীয় সংখ্যালঘু, অন্যান্য পশ্চাৎ অংশের মানুষ, তাদের আওয়াজ, তাদের সুখ দুঃখের কথা আমাদের দেশের সম্প্রসারিত করে দিয়েছিলেন। আমি আশা করি, আমাদের প্রত্যাশা করে এই নির্বাচনেও আপনারা গত 5 বছরের অভিজ্ঞতায় আবারও বিপুল ভোটে আপনাদের সেই সমর্থন আপনারা আমাদের পেছনে যোগাবেন। Tini o chongmari bwlai yapharmano tei chongmari bwlai yapharma yagulo Swrangchati Kokborok koktwma channel bai kok swngjak khe MDC Porikshit Murasing sakha. Ani East Tripura Lok Sabha kendroni chini borom gwnang khasuk prarthi, Bamfront ni mononito prarthi, CPIM ni kendro committee ni neta Comrade Jiten Chaudhary, tini ro nomination submit khainai. Hajar hajar borok tini ro phai sokpaikha. Dhalai district ni DM saheb naro chwng nomination submit khainai. Ang nokni bisingtwi ang kok rohorna naio. Chini Bamfront ni ongoi, Bamfront ni kormi hisaboi ang somosto jonogonno, rajyoni takhuk bukhuk ma phano ang kok sahorna naio. Comrade Jiten Chaudhary ongkha chini rajyoni kaisa borom gwnang borok, jati upojati jonogonni bangwi samung tangmanai joggotomo borok, belai khe kha gwnang, belai khe kha motom, jotoni hamjakma gwnang borok. Bharatborsoni songsodo bohubar Tripurani somosya twiwi kok saka. Tripurani borok Comrade Jiten Chaudhary no joto sini mano. Ebong sobtheke kaham khobor wngkha Jiten Chaudhary chini Bamfront ni prarthi. Tripura o kuno rajnoitik dol Bamfront CPM dolni prarthi hai joggotomo prarthi rwi maya. Kajei Purbo Tripura asono bo Comrade Jiten Chaudhary chwng kaham vote bai jitinai. West Tripura asono bo Comrade Shankar Prasad Dotto kaham vote bai jitinai. Ang sana naio, chini rajyo o, o musui rangchak rok phrinai rok, musui rangchak ni golpo sai gurinai, Tipraland ni kok sanai rok, tabuk borok kwmai thani palong kha. BJP dol tabuk boro jono bising nong thangkha. Agartala sohor theke shuru khai gram elaka o BJP ni obostha khub bipodjonok. Dol baite tongo. Agami koyekdin pore teibo bainai chini thani khobor tongo. Hajar hajar jati upojati borok chini Bamfront o jogna bangwi chwng bai jogajog khai tongo. Chwng belai khe borokno welcome janai, borok phainai. Chwng sana naio chini rajyo o Tipraland sanai jara pahar elaka tongphal rwnai borok saka, borok kaman chaile bondok pai. NC Debbarma, IPFT ni president, neta, bo montri wngkha, khomota mankha, kintu chini Tiprasa lekha porinai rok mago bario, kogoi, buyai kosa khai, bai chwng sana naio, rajyo seibhabe choligla, unnoti tongna bangwi, Bamfront nangnai, Bamfront no joto takhuk bukhuk rok, kha gwnang takhuk bukhuk rok vote rwnai. Gondasora Dolopoti ADC village o khopjak Karna Kishore Para kami amchai juda juda jwngjal bai kubuljak. O kamio rwng nok tongwibo kwrwi bai baksa, tamni hwnba aro rwng swrwngnairok lekha pora khlai tongya wngwi thangkha. Abo wngwi thangkha musuk goi nok hai. Haste kami amchaini chwrairokno lekha porani pohornani bagwi rwng nok tangwi rwphano rwng nogo phwrwngnairok se thangliya. Aswk bai simi jwngjal thangwi thangyakho o amchaio. Rwng nogo rwngjaknai twi kaham kwrwi. Amchaio rang biyalni bagwi chwrairok lekha pora khlaina muchungbo poriwi manliya. Bolongni mwkhwtwng phalwi se ma tonglaijao. Kamio pherang chati kaham sep sap kwrwi, lama hamya, chana mairung kwrwi, bolongni thak khurwi se ok supungna nango. Lama kaham kwrwi tei kamini rwng nok thangnai talsa romwi tala warijak hwnwi sakha amchaini borokrok. Chini Korni Kishore Para go master phaiyani school obosta wngkha. Mane master phaikhe to school khub gam wngkhamung, poriskar wngkhamung, school bo duty khaikhe chini school poriskar wngkhamung, school chaiya, osubida wngkha. Mane abo chini Korni Kishore cherok khwnai onek tongo tabok porasuna kwrwi, pora khaiya, duty bo phainai, masege waisa, wainini bini phaisi phaiya. Master ni bung ta? Master ni bung wngkha Nilon Debbarma, hinkhe Ranjit Debbarma. Borok tabok mwkhang nukjakya, oboni bagwi chwng thangwi bo office o sainaikha, office o sagwi bo mane chwng kono dam rwjakya. Office o bari bar thang nailaijak chwng. Hinkhe thangwi bo office o report rwgwi bo borok school o se phaiya hinkhe. Hinkhe school tama khe subida rok nai, bwsa bwtwi porasuna tama khe wngnai. Chwng oboni bagwi khub para go somosya chaiya. Hinkhe je sorkar phaiphung chwng tabok haikhe wngkha. Je MLA kwta chini je tabok obo bo chini Korni Kishore phaiphungo master siphungo phaiwi wngkha MLA phaiphungo chok nungwi kephai aphungo mangjakmani se. Nwng twmani haikhe chok nungwi haikhe Korni Kishore nwng school o de phai na khe chok nungnani phai hinwi swngjakmani se MLA bai. Ang tension ni bagwi chok nungwi hinwi se sai rwgo. Twmani tension? Ani erogoni se transfer khai rwsidi. Ini erogoni se Korni Kishore se transfer khai rwdi hinwi sago. Hinkhe twmani bagwi? Ani tension ni bagwi oroni transfer khai rwdi hinwi se sago hinkhe. Hinkhe oboni bagwi twma khe MLA ni bwskang se haikhe sago bo master. Oboni bagwi tabok naidi. Bo MLA ni bwskang se haikhe sago hinkhe tabok chwng sagwi to kono dam khaiya. Obo hai tabok haikhe no school choli tongkha. Je sorkar phaiphung haikhe no chini school chaiya, para subida wngya, cherok khwnai porasuna wngya, hinkhe twi ni bebostha chaiya, hinkhe school chaiya, lama chaiya, chwng je sorkar phaiphung se kono dam se rwjaya hinkhe chwng twma onumoti wngnai, chwng twma santi sompriti wngnai. Chini bwsarok twma khe lekha pora wngnai, chwng gorib borok se hinkhe mai mwchaya hinkhe chwng krishi khaiye sukba khaiye kono onumoti bo wngya hinkhe lekha pora bwsa bwtwino bo bazaro porasuna khaimanya. Chwng krishi khai chonai borok se hinkhe twma khai chwng sana bazar bo school khainai ba. Kono chakri kwrwi, nokri kwrwi, oboni tabok para go bo master bo para go phaiya hinkhe chini bwsarok hai bukka bo khai tongbaikha tabok. No lekha de pore? He. Lekha poriyo de? Ni bung tuma? Dhan Kumar. Master phaiya de school o? School kai buko? Bo school. No. No. Hingke master. Chwng Dolapati village panchayat tongmani, mane Korno Kishore gono para. Chini kha alada mane ward go ihai khe tongo. Hingke chwng i rasta 2012 go rasta kokmani. Tabok porjonto bwswk bosor chole thangkha hwnba. Ang lai hisab potro bo mangjaya gorib rok. Bwswk bosor chole kha tabok porjonto rasta bo kwrwi, bridge bo kwrwi. Chini honi bagwi, current ni bagwi, twi ni bagwi, twisani twi nungwi, boksagwi chwng hospital o bwswk thwikha. Thanai gotor bosor go bwswk kaitham thwi thangkha chini Korno Kishore go chwrai rok. Twisani twi sok rok manungwi, mwnanjak rok manungwi, ubusta khe manungwi, mwchagwi, hingke irgo bo thugwi, watwi ni season kairgo thugwi no matongo. Wngkha mairong tubu khai bwrwi bwsa mwchaya, twi barmaya, twi twrkhai, watwi season khai twi twrkhai, hingke chwng thugwi matongo. Donoram para ni borok age go mwtwi no rasta. Bogirot ni bo mutino rasta perbega. Delpung phar yang rgo twi kutur go bihi bwsani ba mairong mai khatwi phaimani charwnani hiya. Twi barmaya, barna hi barkha, uyang bwsa msaya, bwrwi msaya hi barna hi barkha, waisa twi takhlaiya, rgo riyang kaisa, ihai khe mathiyo, ubusta ihai khe choligo. Aaj porjonto bridge kwrwi. Kono bini jigala joto hai khe rasta bridge wngkha chini kono kisurlai mungsa kwrwi kho naira diple no obosta chini chwla hai se tongjago bolong bisingo obosta. Nungwi chwng ma tongo. Tama khainai chwng para go ekta marturok thaisa chwng mangna muchungmani. Twi gam kisa nungnani bagwi. Para go to imo hai twi sani twi se kosto mosto khai nungwi ma tongo hinkhe. Ekdom osubida nairadi. Tama khai choli janai. Tama khai tong janai chwng obo bai. Je sorkar phaiphung se chwng tabo kono sujug subida khaijiya. Naijaya, nukjaya. Agi go Bamfront sorkar 25 bosor tong phubo, obo hai tabok je taboni BJP sorkar phaibo tabo hai. Martu ekta somang khai lama gam khairjaya, martu khairjaya, twi gam khaiye. Twini bebesta, lamani bebesta, current ni bebesta, school bebesta, chini Kono Kisore ekdom khoti, ekdom loss, pura khai pairkha. Mungsa subidar kwrwi. 2019 bisi remchi amjokmungni swi bwlai nainani bagwi amjoknai bokhorokno twi Tripura kwchwng rwng bedekni kaisa nangkukmani koklamo achuklaikha. O kok bothomno twi koklam achuklaithani o manjakha Tripura kwchwng rwng bedekni achuphang Doctor Bhabatosh Saha. Thangnai bisirogo remchi amjokmungni swi bwlai naithani juda juda kok sichamung nukjago. Remchi amjokmung result ongkhorma ulono review khainani bagwi kwchwng rwng bedek haba nok bwskango borok kuthum laio, taklai bisibo obo hai wngya twi amjoknai bokhorokno saklai rwkha kwchar rwng bedekni achukphang. Bo kokthumni bisingtwi sakha. আজকে আমাদের মাধ্যমিক স্তরের প্রধান পরীক্ষকদের নিয়ে মিটিং হচ্ছে, মূলত পরীক্ষার খাতা ইভ্যালুয়েশন সম্পর্কে তাদের কী করণীয় সেটা ওনারা জানেন, সেটাকে আবার ঝালিয়ে দেওয়া হচ্ছে আর কি। তারপর আমরা গত কিছু আমরা খাতা মূল্যায়নের পরে আবার মূল্যায়ন করেছি, তার পরিপ্রেক্ষিতে আমাদের কোনো যে নতুন অভিজ্ঞতা হয়েছে, সেই ব্যাপারে আমরা কিছু বিশেষ নির্দেশটি বলা হবে না, সাজেশন তাদের সামনে রেখেছি, যাতে এই বছরের খাতা দেখাটা আরও সুষ্ঠুভাবে সম্পন্ন হয়, error free result, error free খাতা দেখা, সেটা আমাদের মোটো। Thank you. Thangnai bisirogo dera khorok wngmarok tei taklai wngya twi tei kaham khlai amjokmung swi bwlai nainani bagwi amjoknai bokhorok thanibo koimung bo rwjakha. Bisi dok umorni bwrwi bwsano romphrekha hwnwi kok sichajakha Omorpur Birganj thanao. Kok sijaknai wngkha Omorpur bwkhaksteo tongnai it batao samung tangnai. Abono rwgwi Pradip Urang mungwi khoroksa it batao samung tangnaino romkha Birganj thanani police. Kok sichajakha March talni 21 salmari sangrong sal sarini dam 6 ni simi hor dam 10 jora twi bolongo tongkha bo. Tini phungo chwraino lengjak mankha tei sakham nogo rohorjakha medical check up ni bagwi. Kok silchanai tei kok sichajaknai babanino nok Jharkhando. रात को ले गया उधर, पीने खाने ले गया, सिखा के उसको मार दिया। प्रदीप है ना, वो प्रदीप है नाम है। प्रदीप। हाँ, और 6 बजे लेकर 11 बजे लाया है। और भैया वो बमपुर, बमपुर मालिक का नाम हम लोग नहीं जानते हैं, नया नया आए हैं ना। हाँ, हाँ, थाना से आ रहे हैं। संजोती। संजोती। सर, 5-6 साल का होगा। ये देखिए, अभी गया ना। संजोती। हाँ, आजा है, नाती, हाँ, और नाती है। हाँ। हाजा। हाँ, आजा है, हाँ। हाजा। झारखंड। झारखंड। और वो किधर घुमाया, किधर क्या किया, वो ना, 11 बजे लाया है। वो हम लोग ढूंढते ढूंढते बहुत ढूंढा हम लोग, खोजते खोजते एकदम, खोजते खोजते एकदम परेशान हो गया। किधर ले गया तो जंगल में, पहाड़ में कहाँ, कहाँ, कैसे जाएंगे? तो 11 बजे लाया। संजोती और जो बच्ची साथ बलात् Sujumukhi khumni piya bai chukjagwi chwraino khobwi khorokbani sak derakha. Khoroknwino Udaipur hangkor sakhamnogo kaham sakham namni bagwi rwi rohorjakha. Patikha Omorpur Sorbong amchaio. Noichini salmari phasal phungni damchi soti thamchi swk tamani jorao Sorbong amchaini mal mata sakham naimung ganao achomsa khwlai lamao himwi tongnairokni sakao chopri rwkha Surjomukhi khumo tongnai Piya. Puila amchaini khoroksa Anganwadi centerni sebukni sakao choprokha, ulo twrwk twrwk eri patima thaini kisa hakchalo khoroksa bisiktham umorni chwraino khobwi khoroksa bwrwi tei khoroknwi chwlano choprokha. Borokno amchaini borokrok hor bwtharnai volunteerrokni chubachu bai sakham nogo rohorjakha. Chwtanairokni bere Archana Reang tei Purnima Das hangkor sakham nogo rohorjakha. Kubunrokno sakham nai nogo ri rohorjakha. Phiya Piya choprokjakmani bagwi amchaini kisa nukhungni borok nok huk yakarwi kubun thaio kharwi ma tongkha. আমি যে পশু হাসপাতাল আছে না, পশু হাসপাতাল নিচে একটা দীর্ঘজাতি, দীর্ঘ একটা পশু হাসপাতাল আছে, এই পশু হাসপাতালের সামনে একটা মধুপুর বাসা, সূর্যপুর বাসা। বাসাটার সামনে একটা গরু আছিল, গরু, হঠাৎ গরুটা, এটা রাস্তার কাছে গরুটা গেছে। গরুটা থেকে বা চড়াইতে চড়াইতে রাস্তা দিয়ে যে যে মানুষ হেরে কামড়ায়, শুধু হেরে কামড়ায় বারবার। এই এমন সময় আমরা সরকারের অঙ্গনওয়াড়ি সেন্টারের দিদিমণি আইতাছে, তারে এমন তারা ধরছে আরো চার পাঁচজন মানুষের মতো। টোটাল কজন হাসপাতালে আছে এখন? এখন টোটাল হাসপাতাল একটা বাচ্চা আছে, মনে হয় 6-7 বছর হইব, আর দুজন মহিলা আছে, একজন অঙ্গনওয়াড়ি সেন্টারের দিদিমণি, আর একজন এমনি যাইতে আছে রাস্তা দিয়া, হ্যাঁ, দুজন আছে, এখন আপাতত তিনজন হসপিটাল আছে। এখন আরো একজনের রেফার দিছে উদয়পুরে, যে অঙ্গনওয়াড়ি সেন্টারের দিদিমণি একজন, দুজনে দিছে? দুজনে দিছে আপাতত ওখানে। Haphangni thai yago chobwi dalan nok tangwi tongo. Amchaini borok kasuibo mungsa kiriya. Aboni pher wngkha borok kerong chai tei nok swnamwi tong phano haphangni dol bai belaino kaham halok kwrwngjak. Haini bagwino koktwma thumnairok bai hamya tongmung phunugwi chwrai mokro khlaikha dalan nok tangnaini bihik. Abono nugwi amchaini borok uanamao hapjakha. Hasteni montri okra lukuthum pandao samani tongo, jesa borok phano kerong chai twi samung tangkha hwnkhe bono yakarjak glak. Phiya obo hai kerong chai twi samung tangjakmani hachwk kami amchaiya obo hai patikha Agartala sini number Bidhan Sabha o khopjak amchaio. Thana tala kisa swkangno BJP ni borok Ramnagaro obo hai samung tangwi tongo. Amchaini borok MLA ni mokolo phunugwi rwphano MLA sak hamyani bagwi mungsa yapri sewi maliya. Phasalo kokthumni bisingtwi kerong chai tei samung khaijakmano camera o tisana thangkhe a jorao BJP ni borok Soponni bihik koktwma thumnairokno rwkhlai phaikha. Koktwma thumnairok bono swngkhe tamo sakha naidi video o. আপনি জানেন না? ফারা হইলে আমাদের খেলাপ নেই। ফারা যে সুইসাইড করে মরে আমি খবর রাখিনি যে কেমনে মরছে। এত এত জায়গা বেড়ে যায়, কিন্তু না, কিন্তু এখানে হচ্ছে ভাড়া বেড়ে যাবে। রঞ্জিত চলে তাই হঠাৎ কেডা কইছে? এত কথা কেমন জ্ঞান মানুষ? আপনি জানেন না? ফারা হইলে আমাদের খেলাপ নেই। ফারা যে সুইসাইড করে মরে আমি খবর রাখিনি যে কেমনে মরছে। এত এত জায়গা বেড়ে যায়, কিন্তু না, কিন্তু এখানে হচ্ছে ভাড়া বেড়ে যাবে। রঞ্জিত চলে তাই হঠাৎ কেডা কইছে? এত কথা কেমন জ্ঞান মানুষ? না, না, আপনার জায়গা নেই এটা। Hasteo juda juda thaio obo hai kheno haphangni manwi phano yaphao chobwi samung tangjagwi tongo. Abono twi MLA haphangni tangphangrok kha berai tongjak. Aboni bagwino haphangni thaio dalan nok tangwi mano hwnwi sawi tongkha amchaini borokrok. অনেক কি কম, অনেক তো ওই বিজেপির ব্যাপার, বিজেপির থেকে অনেক নেতা এসে বইছে, অনেক কি, তেনার নামটা হয়তো হচ্ছে স্বপন, টাইটেল টাইটেল কি আমি ঠিক মতো জানি না ঠিক। তো কটার পরে কইলো যে এদিকে এই 7 নম্বর, 7 নং বিধানসভার কেন্দ্রের এই সুরজ দত্তর লগে বলে কথা, মিটিং টিটিং করি সেটা পয়সা বহন টহন লেগে। তারপরে ফুলাহানেরও গেছে, এরা কিছু ছোটো ফুলাহানে গেছে, বাধা বিঘ্ন করছিল। তারপরে তারাও শুনছে না। তারপরে ক্লাবের তারাও দিতে কোনো বাধা বিঘ্ন দিচ্ছে না। তারা কিছু, তারাও বোধহয় এর লগে বোধহয় কিছু সহযোগিতা বোধহয় আছে। আপনারা এলাকাবাসীর তরফ থেকে কোনো বাধা দেওয়া হয়েছিল যে সরকারি জমিন ভাবে, যেমন ভাবে দখল করে বিল্ডিং করে নিয়েছে? হ্যাঁ, এমন তো কেউ বাধা দিছিলই, যার ধরুন একটা নো অবজেকশনের কাগজ ফুলাহানে সই করে লইয়া গেছিল। এই জায়গার ভিতরে পূজা, ফুলাহানেরা পূজা করে, তারা কইতেছে যে আমরা এটা খেলার মাঠের মতন রাখছিলাম, এই জায়গাতে আমরা পূজা, বছরে একবার পূজা পূজা করি, পূজা করি, কালী পূজা করি, সরস্বতী পূজা পূজা করি আমরা এখানে। তো এটার ভিতরে কেমনে বয়, তারপরে এই ব্যাপারে ফুলাহানে গিয়ে সেটা Tei haphangni jorabo wngtwi BJP haphangni jorabo abo haino wngwi tongo. Hasteni montri okra aswk samani kokrok abo dolni borokrokni kha rakna sina bagwino ta hwnwi salai tongkha hasteni thwng kwrwng uansuk kwrwng borokrok. Kuruk hukbar khwlaiwi kurukni bwtwi tikhlai jeteki phano nukhung pusi tonglaijao Paikhola amchaini kisa kwrwi nukhungni borokrok. Rajnagar block o khopjak Paikhola amchaio kisa nukhungni borok kuruk hukbar khwlaiwi a kuruk bwtwi baino kwtwi kaham swnamwi biyalni bisingtwi nukhung pusi tonglaijao. Kwtwi kaham swnamani jorao camera o tisajak kuruk hukbar khwlainai sakha, sal kolok romwi obo hai kheno kurukni bwtwi bai kwtwi kaham swnamwi tonglaijao. Mungsa haphangni chubachu kwrwi. Obo hai kheno samung khwlai tongo, nukhung pusinani bagwi belaino sak thanani nango. Bisio waisa kwtwi kaham phalwi nukhung pusi tonglaijao kuruk hukbar khwlainairok. Borok bai kok salaiwi sakha, kanisa thaio kuruk kaikhe quintal kaisa kwtwi kaham mano, aboni rang morok hatio kao khok bachi sai. O kanisa o hukbar khwlainani bagwi khok thamchi sai swk rang baio hwnwi sakha kuruk hukbar khwlainairok. মজুমদার। আপনাদের গ্রামের নাম কি? পশ্চিম পাইখালা মান্দারিয়া। তো আপনারা এই কুসার চাষ করে কি করেন? কুচা চাষ করে বলতে ওটা আগে গুড় বানায়। গুড় বানিয়ে আপনারা কোথায় বিক্রি করেন? বিক্রি করি। কত কিলো বিক্রি করেন? কিলো নিয়ে যায় তো ঠিক আছে না, তো কোনো সময় 2500 টাকা। কত কানি ক্ষেত করছেন আপনি? ও তো এক দেড় কানি। তো এখানে কত আয় হতে পারে? আর এক কানি কত না 30,000 টাকা। পরিশ্রমটা কত আপনার? পরিশ্রম কত হলো আপনার? পরিশ্রম তো আমাদের দিনে 24 ঘন্টা। 24 ঘন্টা পরিশ্রম। তো এখানে কি আপনারা কোনো সরকারি থেকে সাহায্য পান? হ্যাঁ, পাবলিক, সব নিজেরা। Kuruk hukbar khwlainairokni kaisa sanmung wngkha tumung haphang o hukbar khwlainairokni bagwi chubachuni yak phologwi rwkha hwnkhe belaino hamnai. Tabuk nukjaknai wngkha o kuruk hukbar khwlainairokni hamkraini bagwi bobo hai samung bwtang yaphao nano aboni phaiching nasikjak haphangni bwkhak.